Sko, það þarf að finna spýtuna. Þessa spýtu í þessari hrúgu. Náli heistak. Dugleg stelpa, já. Já. Já, dugleg. Og kondi svo. Og kondi. Kondi, heil. Nei, kondi. Fín, veist. Kondi, og svo tuskast með þetta aðeins. Kondi, kondi, þá voru að gefa mér endan. Kondi. Skulda. Já. Og svo lyftum við öllu saman. Já. Er hún að hunga svona mikið í... Kondi. Nei, kondi hér.